מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף טז עמוד א'. לאמיר נעמען די פערדע שורה פון אויבן. אמר רבא, מנלן, לאמיר גיין צום באך, דקבעינן דוכתא ומשדרינן שליחא דבי דינא. דאס הייסט אזוי, ביז יעצט האבן מיר ארומגערעדט די גאנצע נושא פון א נידוי, מען לייגט אריין א מענטש אין א נידוי, און די שאלה איז געווען דער מענטש וואס מען האט אים אריינגעלייגט אין די נידוי, וואס דארף ער יא טון, וואס דארף ער נישט טון, פונקטליך וואס זיינע הלכות זענען. יעצט קומט די גמרא, און לאמיר אביסל צוריק נעמען א step backwards, לאמיר בכלל פארשטיין די גאנצע נידוי, ווי הייבט זיך דאס אן, ווער לייגט דיך אריין אין דעם, פארוואס לייגט מען דיך אריין אין דעם, מען האט געגעבן א כח פאר בית דין, האט שוין גערעדט עטליכע מאל, די בית דין טוט עס, ווער איז בית דין בכלל, וויאזוי דארפן זיי זיך אויפפירן, און דאס גייט די גמרא יעצט צוזאמנעמען. איז אמר רבא זאגט רבא, לאמיר דא פארשטיין מנלן דקבעינן דוכתא, ווי ווייס איך אז מען גייט דא אפמאכן א פלאץ, ומשדרינן שליחא דבי דינא, און בית דין שיקט ארויס א שליח, און מען זאגט פארן פאר יענעם, זאלסטו וויסן מען איז דיך תובע לדין, דו דארפסט קומען. לכאורה אז דער דיין וויל רופן צום בית דין, דער דיין זאל אנקלאפן ביי יענעם, און זאגן רבי איד, דו דארפסט קומען צום בית דין, מען שיקט א שליח? זייט ווען איז דער בכח דער צו טון אזא סארט זאך? און אויף דעם זאגט די גמרא יא, מען זעט עס אין פסוק, דכתיב וישלח משה לקרוא לדתן ולאבירם בני אליאב. ביי די מחלוקת דארטן וואס קרח האט אנגעהויבן קעגן משה רבינו, זעט מען אז משה רבינו איז נישט אליינס געגאנגען צו קרח, נאר האט געשיקט א שליח, וישלח משה, ער שיקט איינעם צו גיין רופן דתן ואבירם בני אליאב. ומנלן דמזמנינן לדינא, ווי ווייס איך אז ער קען בכלל איינלאדן צום דין? דאס הייסט אפשר דער דיין דארף נעמען דעם גאנצן בית דין, גיי אריבער צו יענעם פלאץ, ער זאל קומען צו דיך, ווער ביסטו בכלל? זאל זאלסטו גיין צו אים. אויף דעם זאגט גמרא דכתיב שטייט אין פסוק, ויאמר משה אל קרח אתה וכל עדתך, ער רופט זיי אלע זאלסטו קומען, אתה דו קרח וכל עדתך, דיין גאנצע עדה אלע זאלן קומען. איז זעה איך אז זיי קומען צו משה, און נישט אז משה רבינו גייט אריבער צו זיי. לקמיה גברא רבה, ווי ווייס איך ווען איך רוף יענעם צום דין, דארף איך אים זאגן פאר וועלכע דיין ער קומט? ווער איז בכלל דער וואס פירט די גאנצע זאך? און אויף דעם זאגט גמרא, ווייל ס'שטייט אין פסוק, לפני ה'. אטו פלניא, ווי ווייס איך ווען איך רוף יענעם צום דין תורה, מוז ער פארשטיין מיט וועם האנדלט ער דא? ווער איז אים תובע לדין? ווער איז אויפן אנדערע צד? ווער שטייט אקעגן אים? אויף דעם זאגט גמרא דכתיב וויבאלד שטייט אין פסוק אתה והם, דו קרח מיט זיי, דאס הייסט דיין גאנצע עדה, ואהרן פון אנדערע צד איז אהרן. ווייטער דקבעינן זימנא, ווי ווייס איך אז איך געב אים אביסל צייט ער זאל זיך צוגרייטן? דאס הייסט מען זאגט נישט קום יעצט, נאר וואס, ווייסט וואס, איך געב דיך אביסל צייט, זאלסט זיך צוזאמשטעלן דיינע טענות'ן, וואס דו האסט צו זאגן, וואס דו ווילסט נישט זאגן. נאך דעם זאגט גמרא דכתיב וויבאלד שטייט אין פסוק מחר. משה רבינו רופט זיי לדין, אבער נישט יעצט יעצט, מחר, איך געב דיך אביסל צייט, טראכט דיך איבער. זימנא בתר זימנא, ווי ווייס איך אז אויב איז נישט געקומען די ערשטע מאל, דאס מיינט נאכנישט ער איז מסרב לדין, דאס מיינט אפשר געווען א אונס, ווייסט וואס לאמיר דיר געבן נאכאמאל א צייט. זאגט גמרא דכתיב וויבאלד שטייט אין פסוק, קראו שם פרעה מלך מצרים שעון, העביר המועד. דארטן רעדט מען, פרעה האט זיך גרויס געהאלטן, ער איז די גרויסע warrior, קיינער קען אים נישט באזיגן, ער באזיגט יעדעם אנדערען, שפעטער האט מען געמאכט א מועד ווען ער זאל זיך שטעלן אקעגן נבוכדנצר, און ער קומט נישט, דער פרעה קומט נישט. איז דארטן שטייט אין פסוק אז מען האט אים אויסגערופן כאילו קראו שם פרעה, שם קומט פון לשון שומם, שמתא, כאילו מען האט אים אריינגעלייגט אין א שמתא, מען האט אים אריינגעלייגט אין א נידוי, פארוואס? ווייל העביר המועד, ס'איז אדורכגעגאנגען די צייט און דו קומסט נישט. זעה איך פון דארטן איינער וואס איז צוויי מאל פארלאזט א צייט, דאס הייסט ער קומט נישט אויף צייט, מען האט אפגעמאכט א צייט, דעמאלטס קען מען שוין אריינלייגן א מענטש אין א שמתא. ווי ווייס איך דארטן רעדט פון די צווייטע זמן? אפשר איינמאל האט מען אפגעמאכט נישט אנגעקומען גלייך קען מען אריינלייגן אין א שמתא. וויבאלד די פסוק זאגט אונז אבער המועד, פשט איז אזוי, ס'איז געווען שוין עפעס א צייט, שפעטער די אנדערע צייט די צווייטע די המועד יענץ האט מען אויך פארפאסט, און אויף דעם קראו שם, אויף דעם זעט מען איינמאל ס'איז אדורכגעגאנגען די צווייטע מאל, דעמאלטס קען מען מאכן א שמתא. און ווייטער צו נישט צו זאגן אז דאס איז די לימוד, אז פון דארט לערן איך עס ארויס, ס'איז נאר אזא אסמכתא, דאס הייסט צו זאגן, זוכסט עפעס א מקור דערצו, דא האסטו א פסוק וואס איז געשען די זעלבע זאך, ס'איז אדורכגעגאנגען די צווייטע צייט, און ער איז נישט געקומען, אין אזא פאל האט מען אים אריינגעלייגט אין א שמתא. ומנלן דאי מתפקע בשליחא דבי דינא, ווי ווייס איך אז ווען יענעם רופט אים צום דין, און ער לאכט זיך אויס פונעם שליח בית דין, און נישט נאר וואס ער לאכט זיך אויס פון אים, ער פארשעלט אים, ווער ביסטו, גיי דיך פון דא. ווי ווייס איך אז דער שליח בית דין קען עס איבערגעבן פארן בית דין? ווי ווייס איך ואתא ואמר אז ער קומט און געבט צוריק דעם מעסעדזש צו בית דין אז לא מתחזי כלישנא בישא דאס הייסט נישט קיין לשון הרע? אויף דעם זאגט די גמרא דכתיב וויבאלד שטייט אין פסוק העיני האנשים ההם תנקה. וואס זיי האבן געזאגט ווען מ'האט זיי גערופן צום בית דין, איז האבן זיי געזאגט פאר'ן שליח בית דין, זאלסטו וויסן, העיני האנשים ההם תנקה, אויף דעם איז דא מחלוקת צו דאס גייט אויף זיי אליינס, אויף דתן ואבירם אפילו זייער אייגענע אויגן דארף מען אויסשטעכן זאל נישט קומען, אדער זיי זאגן צום שליח בית דין אפילו דיינע אויגן זאל מען אויסשטעכן, עלן עס נישט קומען. אבער על כל פנים משה רבינו געוואוסט צו זאגן פון דעם. ווי ווייסט ער צו זאגן פון דעם? שליח בית דין, דו האסט עס איבערגעגעבן פאר משה רבינו? ווער לאט דיך? וואס וואס די point דערפון? איז נישט קיין לשון הרע? און פון דעם זעה איך די פאקט אז האט יא איבערגעגעבן פאר משה רבינו, און משה רבינו האט עס מקבל געווען, פארשטיי איך דאס נישט קיין לשון הרע. און די סיבה איז זייער פשוט, ווייל דער דיין און בית דין מוז פארשטיין מיט וועם האנדל איך דא. וואס פאר מענטש איז דאס? איז א אגרעסיווע מענטש? וואס איז זיין nature? ווי טראכט ער? וואס וויל ער? ס'איז זייער וויכטיג פאר בית דין זאלן דאס פארשטיין ווען ער קומט אריין צו בית דין. איז פארשעמט ווען דער שליח בית דין געבט איבער פונקטליך וואס יענער געזאגט, זאלסטו וויסן דאס איז נישט קיין לשון הרע. ומנלן דשמטינן, ווי ווייס איך אז מ'קען אריינלייגן א מענטש אין א נידוי? זאגט די גמרא דכתיב וויבאלד שטייט אין פסוק אורו מרוז. דארט אין די פסוק רעדט פון די מלחמה וואס איז געווען מיט סיסרא. דבורה הנביאה מיט ברק האבן געפירט א מלחמה אקעגן סיסרא, א גרויסער גענעראל, א שטארקער גענעראל, און מ'האט געדארפט האבן די הילף פון מרוז, מ'וועט באלד זען ווער דאס איז געווען. און למעשה ער האט זיך נישט געשטעלט, ער איז נישט געקומען, מ'האט אים געבעטן צו קומען העלפן ער איז נישט געקומען, שטייט אין פסוק דארטן, אורו מרוז, דאס הייסט מ'האט אים געשאלטן, מ'האט אים אריינגעלייגט אין א נידוי. זאגט די גמרא, דהכי סברא גברא רבה, ווי ווייס איך אבער ווען מ'לייגט אריין יענעם אין א נידוי, דארף ער קלאר זאגן ווער האט דיך אריינגעלייגט, ווער האלט מ'דארף דאס טון, דכתיב וויבאלד שטייט אין פסוק דארטן, אמר מלאך השם. ומנלן ווי ווייס איך דמחמירינן, ווי ווייס איך אויך אז מ'לייגט אים אריין אין א חרם, דאס הייסט ס'איז דא נידוי, שוואכע מדריגה, שפעטער א העכערע מדריגה וואס הייסט א חרם, דכתיב וויבאלד שטייט אין פסוק אורו אורו ארור, אזא דאפעלטע לשון, זעה איך אז ס'איז דא א נידוי, און שפעטער א העכערע מדריגה וואס דאס הייסט א חרם. דאכיל ושתי בהדיה וקאי בארבע אמות דידיה. ווי ווייס איך מענטשן וואס לאכן זיך אויס פון די גאנצע זאך. אה בית דין האט דיך אריינגעלייגט? ניין ניין לאז ס'גוט, אונז קען מען עסן מיט דיך, מ'גייט זיך דרייען ביי דיך, מ'גייט ignore ן די גאנצן נידוי וואס מ'האט דיך אריינגעלייגט. ווי ווייס איך אז די מענטשן פאלן אויך אריין אין דעם זעלבן נידוי? זאגט די גמרא דכתיב יושביה, ס'שטייט דארטן אורו יושביה, דאס הייסט נישט נאר ער אליינס, נאר אלע ארום און ארום, די וואס האבן צוגעהאלפן, די וואס מאכן מיט מיט יענעם, זאלסטו וויסן זיי פאלן אויך אריין אין א חרם. ומנלן דפרטינן חטאה בציבורא, ווי ווייס איך ווען מ'איז מודיע פארן עולם קוק אהער, יענעם האט מען אריינגעלייגט אין א נידוי, ווי ווייס איך אז מ'זאגט אויך פארן ציבור פארוואס מ'האט אים אריינגעלייגט אין א נידוי, וואס איז געווען יענעמ'ס חטא, וואס האט ער פאלש געטון? אויף דעם זאגט גמרא דכתיב וויבאלד שטייט אין די זעלבע פסוק ווייטער כי לא באו לעזרת ה', מ'האט קלאר געזאגט די סיבה איז ווייל דו ביסט נישט געקומען העלפן. ואמר עולא זאגט עולא בארבע מאות שיפורים מיט 400 שופרות שמטיה ברק למרוז האט ברק אריינגעלייגט מרוז אין זיין חרם. איז איכא דאמרי, ווער איז דאס געווען? זאגט די גמרא גברא רבה הוה, איז געווען א שטארקער מענטש, ער האט געקענט גאר שטארק צוהעלפן צו דער מלחמה, און ער האט refused, ער וויל נישט קומען, ער איז נישט אינטערעסירט צו העלפן. ואיכא דאמרי, אנדערע זאגן כוכבא הוה, עס איז געווען איינער פון די שטערן פון די מזלות, שנאמר מן השמים נלחמו הכוכבים, וואס דאס איז געווען די מזל באמת, סיסרא איז געווען די מזל פון יענעם שטערן, און פאר דעם יענער שטערן געזאגט איך וויל נישט גיין העלפן, וואס סיסרא איז מיינס א מענטש, איך זאל קומען העלפן פאר כלל ישראל האט נישט געוואלט, איז דורך דעם וואס ער איז נישט געקומען, האט ברק אים געדארפט אריין געלייגט אין א חרם. ומנלן דמפקרינן נכסי, ווי ווייס איך אז בית דין האט א כח, א באקאנטע כח וואס הייסט הפקר בית דין הפקר, עס קען נעמען יענעמס נכסים און עס מפקיר זיין. אויף דעם זאגט די גמרא דכתיב וויבאלד שטייט אין פסוק, דארט רעדט זיך נאך עזרא וואס צוריק קומט קיין ארץ ישראל, מען האט שוין דערמאנט עס עטליכע מאל, האט ער געטראפן דארטן אז מענטשן האבן חתונה געהאט מיט פרעמדע פרויען, און האט זיך געוואלט אפטיילן פון זיי, האט ער אלע צוזאמגערופן, און ער זאגט פארן עולם, וכל אשר לא יבא לשלושת הימים בעצת השרים והזקנים, דער וואס גייט נישט קומען צו דעם מיטינג, זאלסטו וויסן, יחרם כל רכושו, זיין גאנצע רכוש וועט אלעס ווערן אינגאנצן יחרם, דאס הייסט אינגאנצן הפקר, ויבדל מקהל הגולה. איז ווי ווייס איך? ווער ווער ביסטו דאס צו טון? תירוץ איז דא א זאך וואס הייסט הפקר בית דין. די אייבערשטער האט געגעבן א כח פאר בית דין אז זיי קענען מפקיר זיין יענעמס נכסים. זאלסטו וויסן דאס איז ווייטער א זאך וואס די בית דין קען נוצן ווען זיי האלטן אז ס'קומט צו אזא סארט מצב. מען קען זיך נישט קיין עצה געבן מיט יענעם, האט בית דין אזא כח צו טון צו מפקיר זיין זיינע נכסים. ומנלן, ווי ווייס איך, דנעצינן, מען קען זיך קריגן מיט יענעם, ולייתינן מען קען אים שעלטן, ומחינן מען קען אים שלאגן, ותלשינן סיי מען קען שלעפן זיינע האר, ומשביעין מען קען אים באשווערן. זאגט די גמרא דכתיב, ואריב עמם, עס שטייט דארט אין פסוק ווייטער, כדי טאקע צו separate ן דעם עולם פון די פרויען האט דער נביא דערציילט, ואריב עמם, איך האב זיך געדארפט קריגן מיט זיי, ואקללם, איך האב זיי געדארפט שעלטן, ואכה מהם אנשים, איך האב געדארפט עטליכע שלאגן, ואמרתם, איך האב זיי געדארפט שלעפן די האר, ואשביעם, איך האב זיי געדארפט באשווערן. פרעגט גמרא נאך א מדריגה, מנלן דכווסינן ואסרינן, ווי ווייס איך מען קען צובינדן יענעם מענטש, מען קען אים צובינדן צו א pole, און אזוי קען מען אים שלאגן, ועבדינן העדפה, מ'וועט באלד זען וואס דאס מיינט, זאגט גמרא דכתיב, שטייט דארט אין פסוק, דאס איז א בריוו וואס דריווש האט מיטגעשיקט מיט עזרא, זיי קומען ארויף פונעם גלות, האט דער קעניג מיטגעשיקט א בריוו זאלסטו וויסן, יעדער איינער וואס איז דארטן, דארף פאלגן עזרא. סיי צו ס'איז ברוחניות'דיגע זאכן, ווי דער פסוק זאגט אין הן למות, הן לשרושי, הן לאנש נכסין, אדער אז דו ווילסט גיין יענעם מעניש זיין דורך זיין נכסין, ולאסרין זיי צוצובינדן, דאס הייסט זעה איך דארט אין די פסוק דערמאנט אויך די אנדערע זאך וואס האט געפעלט וואס מ'האט נישט געזען אין פריערדיגע פסוק. דאן פרעגט די גמרא מאי לשרושי, וואס טייטשט דארט דאס ווארט לשרושי? אמר אדא מרי אמר נחמיה בר ברוך אמר רב חייא בר אבין אמר רב יהודה העדפה. okay שכוח, מאי העדפה וואס מיינט העדפה? אמר רב יהודה בריה דרב שמואל בר שילת משמיה דרב מנדין לאלתר אז מ'קען אים גלייך אריינלייגן אין א נידוי ושונה לאחר שלושים און מ'וועט באלד זעהן באמת א שטיקל מחלוקת אין דעם ווי לאנג האלט זיך א נידוי, אבער ערשט גלייך קען איך אים אריינלייגן פאר דרייסיג טעג ווייל נארמאלע נידוי האלט זיך פאר דרייסיג טעג, און שפעטער ושונה לאחר שלושים, און שפעטער, לאמיר זאגן ס'ענדיגט זיך נאך דרייסיג טעג, איז ווייטער קען איך אים אריינלייגן נאכמאל פאר נאך דרייסיג טעג אין א נידוי, און שפעטער דאס האט אויך נישט געהאלפן, און מחרימין לאחר שישים, דורכדעם ס'איז אדורכגעגאנגען זעכציג טעג, קען מען שוין ארויפגיין צו די העכערע מדריגה פון א חרם, דאס הייסט דאס איז די צוויי מדריגות, ערשט לייגט מען אריין דרייסיג טעג אין א נידוי, ס'העלפט נישט איז נאכאמאל דרייסיג טעג, און שפעטער דאס העלפט אויך נישט לייגט מען אריין א חרם נאך דרייסיג טעג, נאך זעכציג טעג. אמר ליה רב הונא בר חיננא, הכי אמר רב חסדא, זאלסטו וויסן, מתרין ביה שני וחמישי ושני, אז פאר בכלל מען הייבט אן די גאנצע נידוי, ערשט באקומט יענער א warning, דאס הייסט בית דין זיצט זיך צוזאם מאנטאג דאנערשטאג, איז פאר דעם מאנטאג דאנערשטאג מאנטאג, בית דין רעדט זיך אדורך דעם פאל, מען ווארנט אים, מען זאגט אים רבי זאלסטו וויסן, דו גייסט זיך נישט צושטעלן, דו גייסט נישט טון וואס דו האסט צו טון, גייט דאס און דאס געשען, און מען ווארנט אים אן, מתרין ביה שני וחמישי ושני, און שפעטער דאס האט נישט געהאלפן, דעמאלס הייבט מען אן מיט די גאנצע נידוי חלק. אבער זאגט די גמרא הני מילי לממונא, דאס איז אלעס נאר ווען ס'קומט צו א שאלה פון געלט, דאס הייסט מ'האט אים תובע געווען לדין, צו ער קומט נישט, אדער וויל נישט פאלגן דעם פסק דין, איז דעמאלס האט מען געשמועסט קען מען אריינלייגן א נידוי. וויאזוי ארבעט די נידוי? אה, זאגט אים מ'ווארט אים, שני, חמישי, שני, און שפעטער הייבט מען אן די נידוי, דרייסיג טעג, נאכאמאל דרייסיג טעג, שפעטער קען מען ארויפלייגן א העכערע מדריגה, אבער דאס איז אלעס הני מילי לממונא, אבל לאפקורותיה, אבער א מענטש וואס קומט פשוט פורק עול זיין, און קומט פארשעמען חכמים, זאלסטו וויסן לאלתר, דארף מען נישט גיין מאנטאג דאנערשטאג מאנטאג מען ווארנט אים, ניין, ס'נישט דא אזא סארט זאך. דער מענטש רעדט קעגן חכמים, דו רעדסט קעגן די גדולי הדור, מיר זעען באלד נישט דווקא די גדולי הדור, דאס הייסט דו רעדסט אקעגן חשוב'ע מענטשן, זאלסטו וויסן לאלתר קען מען אים גלייך אריינלייגן אין א מצב פון א נידוי. דערציילט די גמרא אזא מעשה, ההוא טבחא ס'איז געווען א butcher דאתפקע ברב טוביה בר מתנא, וואס האט זיך ביליג געמאכט, האט זיך געשפאט פון רב טוביה בר מתנא, האט חוזק געמאכט פון אים, האט אים אפגעווישט. איז אמינא ליה אביי ורבא, איז אביי און רבא זיי האבן זיך צוזאמגעשטעלט זיך געמאכט א בית דין, פארשטייט צוגענומען נאך איינעם, ושמתוה מ'האט אריינגעלייגט דעם butcher אריין אין א שמתא. יעצט לסוף אזל פייסיה לבעל דיניה, צום סוף איז ער געגאנגען און האט איבערגעבעטן רב טוביה בר מתנא, איך ווייס איך האב פאלש געטון, איך וויל זיך אנטשולדיגען ביי דיך. יעצט אמר אביי, אביי האט דא געקלערט, היכי ליעבד, וואס טוט מען מיט אזא סארט מענטש? דאס הייסט מען האט אים אריינגעלייגט אין א שמתא, יעצט למעשה האט ער איבערגעבעטן, קען איך אים יעצט גלייך ארויסנעמען? און ער פרעגט אזוי, לישרי ליה, זאל מען יעצט גיין פשוט מתיר זיין דעם שמתא? לכל שמתא עליה תלתין יומין, נאכנישט אדורכגעגאנגען דרייסיג טעג, אויב איז אפשר דא א מינימום ווי לאנג ס'מוז זיין און פארדעם די דרייסיג טעג נאכנישט אריבער, אפילו האט זיך שוין איבערגעבעטן, קען איך עס נישט מתיר זיין. לא לישרי ליה, אפשר זאל מען נישט איבערבעטן, אבער קבעי רבנן למיעל, מ'דארף קויפן פלייש ביי אים. דער עולם דארף צוקומען צו אים, איז וואס טוט מען דא מיט אזא סארט מענטש? איז אמר ליה לרב אידי בר אבין, איז אביי אליין פארט זיך מיט די מעשה, און ער גייט צו רב אידי בר אבין און ער פרעגט אים, מידי שמיע לך בהא, האסטו עפעס געהערט א פסק הלכה וואס טוט מיט אזא סארט מענטש? אמר ליה האט ער געזאגט, יא, הכי אמר רב תחליפא בר אבימי אמר שמואל, איך וועל דיר איבערזאגן א מימרא בשם שמואל, טיט אסר וטיט שרי. די שופר וואס האט גע'אסר'ט, דאס איז אויך די שופר וואס וועט מתיר זיין. דאס הייסט דו האסט דאך נארמאל מורא, מען לייגט אריין א מענטש אין א נידוי, יעדער הערט פון דעם. שפעטער אפאר טעג שפעטער זעט מען גייט צוריק איינקויפן ביי אים, און מענטשן זאגן אה די גאנצע מעשה איז א חוזק, וואס איז דאס? א נידוי, גרויסע זאך, קוק אפילו רבנים קומען קויפן מער פלייש. האסטו מורא מען האט חוזק געמאכט פון די גאנצע זאך און די גאנצע בית דין די גאנצע כח ווערט פארלוירן. און אויף דעם זאגט ער דארפסט נישט מורא האבן, טיט אסר, דער שופר וואס האט גע'אסר'ט, דער שופר וואס לאזט ארויס די קול און יעדער הערט פון די גאנצע מעשה, יעדער פארשטייט יענער איד איז א נידוי, זאלסטו וויסן וטיט שרי, דער שופר וואס שפעט גייט שפעטער מתיר זיין דעם נידוי, דאס איז אויך א קול וואס יעדער איינער הערט, יעדער איינער ווייסט צו זאגן דערפון, האסט נישט וואס מורא צו האבן, קענסט עס גלייך גיין מתיר זיין. און פון דעם וויל ער איבערזאגן בשם שמואל, מען מוז נישט ווארטן אויף די דרייסיג טעג, ס'איז פיין, ער האט זיך איבערגעבעטן, די מעשה איז געענדיגט, מען קען אים מתיר זיין זיין נידוי. אמר ליה, זאגט אבער אביי, ניין, ווייל הני מילי לממונא, די גאנצע מימרא וואס שמואל האט געזאגט איז נאר ווען ס'איז א געלט שאלה, אבל להפקירותא, אבער ווען ס'קומט צו אזא זאך, ער קומט מבזה זיין תלמידי חכמים, דעמאלס ארבעט עס נישט אזוי, אדחיה לשמתא לעלי תלתין יומי, דעמאלס איז נישט געזאגט געווארן די מימרא אז מ'קען עס גלייך מתיר זיין, נאר וואס מ'דארף עס אויספירן פאר דרייסיג טעג, און פון דעם זאגט ער לכאורה איך האב נישט זעה נישט קיין גרויסע ברירה אין דעם פאל. פון די מעשה זאגט די גמרא, אלמא קסבר אביי, הני בי תלתא דשמיטו, די דריי דיינים וואס לייגן אריין א מענטש אין א שמתא, לא אתי תלת אחריני ושרו ליה, קען נישט סתם קומען אנדערע מענטשן און זיי זאלן עס מתיר זיין. פארוואס? ווייל איך זעה דא די אביי אליינס, ער האט זיך געפארעט מיט די מעשה, געגאנגען זוכן אפשר ווייסט איינער עפעס א היתר, און איינער האט אים געזאגט, זאגט ער ניין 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 דאס איז נאר ביי געלט זאכן, דאס הייסט אביי אליין לייגט זיך אריין אין דעם, פארוואס לייגט ער זיך אריין אין דעם? תירוץ איז ווייל ער האט געמאכט דעם נידוי, האט ער פארשטאנען איך בין דעם דיין וואס איך האב דא אנגעפירט די גאנצע זאך, מוז איך עס אויך גיין מתיר זיין. ווייל די גמרא זאגט איבעיא להו באמת איז געווען א שאלה, הני בי תלת דשמיטו, דריי דיינים וואס לייגן אריין א מענטש אין א שמתא, מהו למיתי תלת אחריני ושרו ליה, קענען סתם אנדערע דיינים קומען און מתיר זיין דעם שמתא. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן כ'האב א ברייתא, תא שמע, מנודה לרב איז מנודה לתלמיד. ווען א מענטש האט מבזה געווען זיין רב, דאס הייסט דער גרויסער גדול בישראל האט אים מבזה געווען, און פאר דעם יעצט האט מען אים אריינגעלייגט אין א נידוי, מיינט דאס אז יעדער אונטער די מדריגה פון דעם רב, אונטער דער רבי'ס מדריגה, תלמידים, מענטשן סתם, אלע האבן א חלק, זיי דארפן מיטמאכן מיט דעם נידוי, דאס הייסט זיי דארפן אכטונג געבן נישט צו רעדן מיט דעם מענטש. אבער פארקערט מנודה לתלמיד, אויב האט איינער נאר מבזה געווען א תלמיד, דאס הייסט די מדריגה געווען אביסל נידריגער וועם מ'האט מבזה געווען, איז אינו מנודה לרב, דער רבי פון יענעם, די גדול בישראל, די העכערע אידן, די גרעסטע תלמידי חכמים, זיי דארפן זיך נישט אנפירן נידער צו יענעם מענטש. אזוי אויך איז מנודה לעירו, ווען די אייגענע שטאט האט זיך אריינגעלייגט אין א נידוי, איז מנודה לעיר אחרת, יעדע אנדערע שטאט דארף מיטמאכן מיט דעם נידוי. מנודה לעיר אחרת, אבער אויב א צווייטע שטאט האט זיך אריינגעלייגט, א שטיקל א שוואכע מדריגה, אינו מנודה לעירו, אין זיין אייגענע שטאט, דארטן כאפט זיך נישט אן דעם נידוי. נו שוין, מיר רעדן שוין, וואס מיט אנדערע שטעט, דריטע שטעט וואס האבן בכלל נישט קיין שייכות, נישט זיין אייגענע שטאט, נישט יענע שטאט וואס האט אריינגעלייגט אין א נידוי, וואס איז דארטן די הלכה? אזוי אויך איז די מנודה לנשיא. אויב האט מען אריינגעלייגט א מענטש ווייל ער האט עפעס געטון צו די נשיא, די העכסטע position אין כלל ישראל, אים האט עפעס געטון פאלש, און וועגן דעם האט מען אריינגעלייגט אין א נידוי, איז מנודה לכל ישראל, איז יעדער איינער פון גאנץ כלל ישראל דארף מיטמאכן מיט דעם נידוי. אבער פארקערט מנודה לכל ישראל, אויב אבער נאר ס'איז געווען מנודה לכל ישראל, דאס הייסט די מדריגה איז געווען נישט די נשיא, נישט די העכסטע מדריגה, אויב אזוי אינו מנודה לנשיא, כלפי די נשיא איז ער נישט אין א נידוי. רבי שמעון גמליאל אומר רבי שמעון גמליאל זאגט, אחד מן התלמידים שנידו, אפילו עס איז נאר געווען צווישן תלמידים וואס זענען געווען צווישן זיך, און ער האט אפגעשפאט איינעם פון די תלמידים, מען רעדט נישט דא פון די ראש ישיבה, מען רעדט נישט דא פון די רבי, מען רעדט נישט פון די העכסטע, גארנישט, די תלמידים, אוודאי מען רעדט נישט סתם עפעס א קטלא קטניא, נאר מען רעדט פון א ערליכע איד, אבער ער איז נאך געווען א תלמיד אין ישיבה, און ער האט אים אריינגעלייגט אין א נידוי, זאלסטו וויסן, ומת, און למעשה די תלמיד איז יעצט געשטארבן, חלקו אינו מופר, זיין חלק בלייבט אייביג אסור. וואס זאל מען יעצט טון? ער האט דיך אריינגעלייגט אין א נידוי, ער איז אוועק, פיין, יעצט ביסטו stuck. די גמרא אבער שמע מינה תלת, פון די ברייתא קען איך לערנען דריי זאכן. שמע מינה תלמיד שנידה לכבודו, נידה נידויה. זאלסטו וויסן, כ'מוז נישט זיין איך האב מבזה געווען א רבי, ס'מוז נישט זיין איך האב מבזה געווען דו ביסט די העכסטע מדריגה. האסט מבזה געווען א תלמיד, זאלסטו וויסן דאס הייסט אויך א נידוי, מען קען דיך פאר דעם אריינלייגן א נידוי. ושמע מינה די צווייטע זאך כל אחד ואחד מפר חלקו, דו זעסט דאך תלמיד שמת, איך דארף צוקומען צו אים, פארוואס ווייל דער וואס האט דיך אריינגעלייגט ער דארף דיך צוריק ארויסנעמען, ושמע מינה, הני בי תלתא דשמטו די דריי וואס האבן דיך אריינגעלייגט אין א חרם, לא אתו תלתא אחריני ושרו ליה, אזוי ווי ס'שטייט דא חלקו אינו מופר, ער לעבט שוין נישט, that's it, ביסט stuck יעצט, איי ברענג א צווייטן, ניין א צווייטער העלפט נישט, דער וואס האט דיך אריינגעלייגט דער דארף דיך צוריק ארויסנעמען. אמר אמימר זאגט אבער אמימר זאלסטו וויסן הלכתא למעשה הלכה געפסקנט, הני בי תלתא דשמטו דריי וואס האבן דיך אריינגעלייגט אין חרם, האבן אריינגעלייגט אין א שמתא, אתו בי תלתא אחריני ושרו ליה, קענען אנדערע דריי קומען און דאס צוריק מתיר זיין. אמר ליה רב אשי לאמימר, והא תניא אונז האבן דאך געלערנט רבי שמעון גמליאל אומר, אחד מן התלמידים שנידה ומת, חלקו אינו מופר. מאי לאו, אינו מופר כלל. שטייט דאך קלאר דא אין ברייתא, אז די חלק פון די מענטש וואס איז געשטארבן דאס קען איך נישט צוריק מתיר זיין. וואס קומסטו מיר זאגן הלכתא למעשה? אה, קענסט ברענגען אנדערע מענטשן, לכאו' דא שטייט דאך פונקט נישט אזוי. אויף דעם זאגט די גמרא לא. וואס ס'מיינט צו זאגן איז, זיין חלק ווערט נישט מופר, נישט כלל. נאר עד דאתו בי תלתא אחריני ושרו ליה. אויב דריי אנדערע קומען זיי זענען נאך מתיר, אוודאי זענען די דריי אנדערע דאס בכח, דאס הייסט כ'מוז נישט האבן דווקא די מענטש וואס האט דיך אריינגעלייגט, אויב יענער איז שוין נישט דא, אדער סתם דו האסט דריי אנדערע מענטשן זענען דיך מתיר, דעמאלס זאלסטו וויסן, איז דאס די היתר פון די דריי אנדערע, דאס איז אויכעט okay. זאגט די גמרא ווייטער תנו רבנן, אין נידוי פחות מל' יום, ווי לאנג האלט זיך אן א נידוי? וועט די גמרא זאגן ס'איז כאטשיג דרייסיג טעג, ואין נזיפה פחות מז' ימים. יעצט בעצם האבן דא דריי מדריגות, די שוואכסטע סארט נידוי איז נזיפה, דאס האלט זיך פאר זיבן טעג, שפעטער האסטו א נידוי וואס איז דרייסיג טעג, שפעטער צוויי מאל דרייסיג קום איך אן צו חרם און דאס פארט שוין ווייטער. אויף דעם זאגט די גמרא ואף על פי שאין ראיה לדבר, כאטש וואס איך האב נישט קיין קלארע ראיה נזיפה ז' ימים, זכר לדבר דאס האב איך יא. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ואביה ואביה ירק ירק בפניה הלא תכלם שבעת ימים. דארט משה רבינו בעט פאר זיין שוועסטער מרים וואס זי האט גערעדט דארטן אויף משה רבינו, האט זי באקומען צרעת און געדארפט איינשפארן פאר זיבן טעג. איז משה רבינו בעט צום אייבערשטן, קל נא רפא נא לה, זאגט דער אייבערשטער okay, אבער קוק אהער, אפילו טאמער זי וואלט נאר געשפיגן צום טאטן, פאר דעם אליינס קומט זיך זי די זיבן טעג וואס מען דארף זי איינשפארן דא. איז זעה איך דארטן אין נזיפה, מען לייגט איינעם אוועק, איז זיבן טעג דאס איז א נארמאלע זאך. אמר רב חסדא זאגט רב חסדא, נידוי שלנו, זאלסטו וויסן אונזערע נידוי דא אין בבל איז כנזיפה שלהן, איז אזוי ווי אין ארץ ישראל די נזיפה. ארץ ישראל'דיגע נזיפה האלט זיך פאר ז' טעג, אונזערע נידוי, אונז זעמיר נישט אזוי בכח, זאלסטו וויסן אונזערע נידוי האלט זיך נאר פאר ז' ימים. און אויף דעם פרעגט די גמרא ונזיפה דידהו שבעה ותו לא, זייער נזיפה אין ארץ ישראל האלט זיך נאר פאר זיבן טעג און דאס איז עס, והא ר' שמעון ברבי ובר כפרה הוו יתבי וקא גרסי, זיי האבן געלערנט צוזאמען, און קשיא להו שמעתא, דאס הייסט מען רעדט דא ר' שמעון וואס ער איז געווען דער זון פון רבינו הקדוש, ר' שמעון ברבי, מיט זיין חברותא בר כפרה זיי לערנען צוזאמען, און קשיא להו שמעתא זיי האבן געהאט עפעס שווער אינעם לערנען, איז אמר ליה ר' שמעון לבר כפרה, זאגט ר' שמעון צו בר כפרה, דבר זה צריך רבי, אויף אזא זאך דא דארף מען האבן עפעס א רבי, מען דארף דא האבן עפעס איינער וואס וואס קען אונז העלפן מיט דעם. אמר ליה בר כפרה לרבי שמעון, האט רב ש האט רב האט בר כפרה זיך חברותא צוריק געזאגט צו רבי שמעון, ומה רבי אומר בדבר זה? כאילו, ווי טרעפט מען נאך היינט עפעס א גרויסע מענטש, ווי טרעפט.